Нарӑс уйӑхӗ вӗҫен кайӑксемшӗн чи йывӑр вӑхӑт. Ҫак тапхӑрта выҫӑпа вӑйсӑрланнӑ кӑсӑясемпе ҫерҫисем шӑнса вилме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене ҫынсен пулӑшмалла. Елчӗк районӗнчи Лащ Таяпа шкулӗнче вӗренекенсем кашни хӗллех кайӑк-кӗшӗк валли сырӑшсем туса ҫакаҫҫӗ. Лащ Таяпа вӑтам шкулӗнчи пиллӗк, улттӑ тата ҫиччӗмӗш классенче вӗренекен арҫын ачасем кашни кӗҫнерникун уроксем хыҫҫӑн мастерскойне пухӑнаҫҫӗ. Кунта 20 ҫула яхӑн технологи учителӗнче ӗҫлекен Петр Сиренин вӗсене платник ӗҫне вӗрентет. Технологи урокӗнче проектсем хатӗрлетпӗр туса. Ну, урокра вӑхӑт ҫитмест, япалисене туса хатӗрлеме изделисе. Вара ӑна эпир урок хыҫҫӑнхи кружокра туса пӗтеретпӗр. Ҫав пек интересленекен ачасем килнӗ ӗнтӗ, ӗҫлеҫҫӗ, касма, каскалама юратакансем ҫӳреҫҫӗ ытларах кунта. Петр Аркадьевич ачасене яланах мӗнле те пулин усӑллӑ япала тума вӗрентет. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем хыҫҫӑн вӗсем кайӑксем валли сырӑшсем ӑсталама пуҫланӑ. Пӗрисене килӗсен умӗнчи йывӑҫсем ҫине кайса ҫакнӑ та ӗнтӗ. Кашни арҫын ачан сырӑш тума пӗлмелле теҫҫӗ вӗсем. Килте ман кун пек сырӑшсем тума вӑхӑт ҫуккӑ, ҫавӑнпа эпир шкулта ытларах ӗҫлетпӗр. Кӑна шкул умне ҫакса хурасшӑн-ха ӗнтӗ. Вара чӳречерен пӑхса ачасем те савӑнма пултараҫҫӗ кайӑксемпе пӗрле. Кайӑксем вӗсем сивӗре нумай тӑраймаҫҫӗ, ҫавӑнпа вӗсене пулӑшмалла. Ӑста кружока ҫӳрекенсем аллисене пӑчкӑпа мӑлатук тытиччен хӑрушсӑрлӑх йӗркипе тӗплӗн паллашаҫҫӗ. Вӑл правилӑна вӗсем кирек хӑш самантра та пӑхмасӑр калама пултараҫҫӗ. Касакан хӑмана верстак ҫине лайӑх ҫирӗплетсе хумалла. Ӗҫ хатӗр ножовка вичкӗн те юсавлӑ пулмалла. Каснӑ чухне правилӑна пӑхӑнса касмалла. Хӑвӑрт-хӑвӑрт туса касма юрамасть, унсӑрӑн ножовка алӑ ҫине чиксе кайма пултарать. Касса пӗтериччен хӑвӑрт касма юрамасть. Йывӑҫ кӗрпине, опилкӑна ятарлӑ щеткӑпа шӑлмалла, алӑпа шӑлма юрамасть. Акӑ сырӑшсем хатӗр. Ӗҫ урокӗ вӗҫленсен ачасем пурте пӗрле шкул пахчине тухаҫҫӗ. Вӗрентекен пулӑшнипе йывӑҫсем ҫине савӑнсах сырӑшсем ҫакаҫҫӗ. Хайпӗр сырӑш ҫине апат хума пуҫлатпӑр. Шӑкӑр унта тата тулӑк кӗрпи тата сала паратпӑр. Ҫиеҫ-и кайӑксем? Питӗ лайӑх ҫиеҫҫӗ. Ал ӗҫ кружокне ҫӳрекен арҫын ачасем ҫапла майпа хӗл сиввинче шар куракан кайӑксене ҫӑлса хӑваратпӑрах теҫҫӗ. Сырӑшсем ҫине кашни кунах апат хурса параҫҫӗ. Ӑста кружока ҫӳрекен ачасем ҫак сырӑшсене ҫакнипех лӑпланса лармаҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсем ҫуркуннене хатӗрленме тытӑнаҫҫӗ. Малтанах амӑшсен уявӗ тӗлне парнесем хатӗрлеҫҫӗ, унтан шӑнкӑрч йӑвисем тума пуҫлаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Екатерина Янгалакова.